Daameŋ, Standard kibaari kayitoo maŋ finti, bari Point la kibaari kayitoo, Voice kibaari kayitoo newspaper, aniŋ miŋ keta Foroyaa newspaper ti, ɲiŋ kibaari bundaa soobulu, m be na kibaaroolu bondi la le wolu to, kibaaroo kono bii. Kibaaroolu kuŋo to, Point la kibaari kayitoo ɲiŋ, ye a yitandi i ko, biriŋ a waatoo miŋ na Gambia bankoo ɲinta meŋ na, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Basse saatee kono, wo kaabiila kannawaali ko foroyaa niŋ joŋyaa kuu diyaamoo ɲiŋ, a coco kannawaaliyo warata jee baake. NHRC bundaa meŋ marariŋ ɲantoolu la kuwo keloo la bankoo kaŋ jaŋ. Wolu fanaŋ, i be kumandiri ke kaŋ Gambia mansakundaa la de, puru i se ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa ka a kaccaa, i se a je a se bo noo ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ɲaameŋ. Wo bi naa la le kibaaroo kono bii. Hani bii, kibaaroolu kuŋo to, ye a yitandi i ko, Citizens Alliance, paatiyo doo miŋ ye a loŋ ko maraloo la kuwo i be wo le to, i fanaŋ be a ɲiniŋ kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu fanaŋ de, i be kumandiri ke la Gambia mansakundaa puru fondinkelu minnu ye a loŋ ko i bota ɲiŋ bankoo kaŋ, ka taa bantala bankoo ɲiŋ kaŋ de, ɲiŋ tembeŋ na, i ye i dundi joŋyaalu to aniŋ kuu koteŋ jamaa doolu jee de. I ko i se feeroo bee ke, ka wolu taa ka i murundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo bi naa la le kibaaroo kono bii. Poliisoolu hani bii, i ko wolu duŋ fanaŋ, i be wuluulaalu duŋ fanaŋ bee dandala la ka i yaamari puru i se dindiŋolu tankandi ɲiŋ coronavirus COVID-19 kuuraŋo miŋ be a kono teŋ de, wo bi naa la le kibaaroo kono. Hani bii kibaaroolu kono bii, m baadiŋolu, ali be a moyi la duŋ fanaŋ ko, miŋ keta nunto NAWEC ɲaatonkoo ti, i ka a fo a ye ko Alpha Robinson, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, janniŋ naani juwaara ka ke jee. Ate duŋ fanaŋ i ko a be taa Foreign Affairs, komeŋ a be taa bantala bankoo dookuwolu la, bari wo dookuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ de, ate maŋ soŋ de, wo ka wo dookuwo ɲiŋ de, a ko ate te taa wo to. Miŋ fota wo karoo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, m be wo bankee la le kibaaroo ɲiŋ kono bii. Ali be a soto la kibaaroo fanaŋ kono. Poliisoolu duŋ fanaŋ, a ye moo doolu taa le komeŋ ka i bula beeloo kaŋ, tuma la miŋ na, itolu de, i moo saboolu minnu ye a loŋ ko, i ko jaloo koto saatee kono, tuma la miŋ na, i niŋ kannawaaliyo dunta i niŋ ɲiŋ moo doolu teema. Tuma la miŋ na, daanu murulaŋo, tubaaboo ka a fo meŋ ko face mask, itolu ye wo luwaa ɲiŋ ne tiɲaa, bituŋ i niŋ poliisoolu dunta ɲoo la. Bari i ko ɲiŋ tembeŋ na, i ye wolu duŋ fanaŋ bula beeloo kaŋ ne, wo fanaŋ bi naa la le kibaaroo ɲiŋ kono bii. Hani bii, imaamoo doo miŋ ye a loŋ ko a be Banjul saatee kono, i ko wolu duŋ fanaŋ beleta a banta bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo ate ye ne ko Imam Tafsir Gaye, ate duŋ fanaŋ i ko ɲiŋ tembeŋ na a miŋ jiyo dooyaata le, wo fanaŋ fintita kibaaroolu kuŋo to. MC Cham Junior fanaŋ, a kumata le tuma la miŋ na, keebaa alifaa doo i ka a fo a ye ko Girigara, Pa Njai Girigara, ate ɲiŋ Pa Njai Girigara, biriŋ a diyaamuta a ye kuma doolu fo, MC Cham Junior duŋ fanaŋ naata ka finti ka a jaabi duŋ de. A ko ɲiŋ paa bii de, walla i se a fo ɲiŋ alifaa Pa Njai Girigara, a ko moo le miŋ ye a loŋ ko de, a ko a needs to visit psychiatric center, wo le ɲiŋ ti ko, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la, i maŋ a je sondome kurantoolu ka taa dinkiraa miŋ to, ɲiŋ paa bii ɲiŋ, a ko ate ɲanta taa la wo le to. MC Cham Junior ye miŋ fo karoo ɲiŋ na, a ye jaabiroolu minnu ke paa bii ɲiŋ na, walla alifaa ɲiŋ na, wo fanaŋ bii a be bankee la kibaaroo kono, a be seneyaa la. Keban Sumane fanaŋ, tuma miŋ na, relief package diiroo doo duŋ fanaŋ, a be ke kaŋ dinkiraa doo to ɲiŋ tembeŋ na, a te mee la baake, a fanaŋ niŋ a be kacaa soto la, a be a senendi la moolu ye. Wo diiroo ɲiŋ, wo muŋ ne mu diiroo ɲiŋ ti, aniŋ muŋ kuulu le be ke kaŋ jee, aniŋ fanaŋ, muŋ ne fanaŋ sunta diiroo ɲiŋ na, jumaa ɲolu le be a kuwo ɲiŋ bee kooma. M be wo fanaŋ soto la le kibaaroo kono bii. M baadiŋolu, ali si n so domandiŋ doroŋ. Niŋ m murunta naŋ doroŋ, kibaaroolu fanaŋ kuŋo to doroŋ, janniŋ m be kibaaroo faŋo bee bankee la le. I ko foroyaa la kibaaroolu to, moo doolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na Gambia mansakundaa ye a kankulaa de, i ko moolu se sabati i la koridaalu kono, i ka a fo meŋ curfew. Niŋ talaŋ 10 siita ka laa talaŋ 5 somandaa kaŋ, moo wo moo kana finti, i maŋ lafi ka moo je banta. I ko moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu de, i ko koridaalu fanaŋ te itolu bulu. Ɲiŋ tembeŋ na, wolu le duŋ fanaŋ fintita ka diyaamu kibaari taalaalu duŋ fanaŋ ye. I la koleyaa kuwolu niŋ i la bataa daalu, wo fanaŋ bii, a bi naa la le kibaaroo ɲiŋ kono. M baadiŋolu, ɲinnu le mu kibaaroolu ti bii m be minnu bankee la le kibaaru buŋo kono jaŋ. Ali si n so domandiŋ doroŋ, niŋ m murunta naŋ n se duŋ a le kibaaroo. Wo le mu kibaari kayitoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu ɲiŋ tembeŋ na, i ka a fo a ye Point Newspaper, itolu duŋ fanaŋ i la kibaaroolu to ye a yitandi, komi a fota nuŋ kibaaroolu kuŋo to ɲaameŋ. I ko National Human Rights Commission, bundaa marariŋ bankoo kaŋ jaŋ, jamaa ye a loŋ NHRC la, i ka mammaŋ hadamadiŋolu la ɲantoolu la kuwo keloo la, bankoo duŋ fanaŋ kaŋ jaŋ, wolu faŋo mu i la dookuwo ti. Wolu duŋ fanaŋ tariyaata ɲaameŋ kumandiri ke la Gambia mansakundaa la puru i se loodulaa niŋ sinfaalu taa de, ka a je ko tubaaboo ka a fo meŋ ko caste system, wo le mu ɲiŋ kaabiila kuwolu kannawaali diyaamoo miŋ ye a loŋ ko a be wo kaabiiloo ɲiŋ kono, ɲiŋ joŋyaa niŋ foroyaa kuwo ɲiŋ duŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na a dunta Basse saatee kono de, i ko i se wo duŋ fanaŋ taa ka kacaa kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, kayiroo se sabati ti noo i dammaŋolu duŋ fanaŋ tiima nuŋ ɲaameŋ. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a fintita ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ fanaŋ bala de, i ye a bankee duŋ fanaŋ ko NHRC duŋ faŋo miŋ mu dookuu bundaa ɲiŋ duŋ faŋo ti de. I ko ɲiŋ keta i suuloo ti duŋ fanaŋ baake le, ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a keta nuŋ Garawol saatee duŋ fanaŋ kono. Tuma la miŋ na kendiŋ doo duŋ fanaŋ, ate duŋ fanaŋ de, biriŋ a tambita ka salindiroo taa ka a ke, jamaa bee la salindiroo. Biriŋ ate duŋ fanaŋ ye wo ke banna sali luŋo duŋ fanaŋ de, i ko saatewo moolu duŋ fanaŋ, miŋ keta i la alkaaloo duŋ fanaŋ ti, a naata ka ɲiŋ kendiŋo taa de, ka a fo ko i si ate duŋ fanaŋ bayi saatewo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono ko a ye tara ɲaameŋ. Kumakaŋo miŋ fanaŋ bota NHRC fanaŋ na karoo duŋ fanaŋ na de, wolu duŋ fanaŋ ye miŋ yitandi, i ko a keta i suuloo duŋ fanaŋ ti de, ko de, tuma la miŋ na ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a loŋ ko ate duŋ a tambita ka salindiroo taa ka a ke banna sali luŋo duŋ fanaŋ Garawol saatee kono, i ka a fo ate duŋ fanaŋ ye ne ko Musa Tarawale. I ko ate ɲiŋ Musa Tarawale, biriŋ ate ye ɲiŋ salindiroo duŋ fanaŋ taa ka a ke jee duŋ fanaŋ, Garawol la alkaaloo ɲiŋ duŋ fanaŋ de, miŋ duŋ fanaŋ be Basse saatee kono. I ko wo duŋ fanaŋ naata ka ɲiŋ kendiŋo taa le ka yaamaroo taa ka a dii de ko de, i si ate muumee la taa ka a bondi wo dinkiraa ɲiŋ duŋ fanaŋ to. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ faŋo fintita nuŋ Foroyaa la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ fanaŋ bala. August karoo miŋ be a kono tili 11, m be ɲiŋ 2020 saŋo miŋ duŋ fanaŋ kono. Tuma la miŋ na kibaaroolu kuŋo faŋo to, i ye miŋ yitandi jee wo le ɲiŋ ti ko, "Man ordered to vacate Garawol after leading supposed slave class in prayers." Wo le ɲiŋ ti ko kendiŋ doo miŋ ye a loŋ ko ate tambita ka salindiroolu taa ka a ke wo saatewo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Tuma la miŋ na itolu de ɲiŋ jooyaa niŋ foroyaa kuwo ɲiŋ de ko de i maŋ bo kaawila kiliŋ. Wo le duŋ fanaŋ naata suŋ ate duŋ fanaŋ ko de i si ate taa ka a bondi wo saatewo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si moolu talaa noo ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ duŋ fanaŋ to. Aduŋ a kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ sunoo niŋ a niikuyaa duŋ fanaŋ warata le de. Tuma la miŋ duŋ fanaŋ na ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ, a jutunnayaa faŋo warata, aduŋ fanaŋ niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ de, miŋ duŋ fanaŋ ye ɲiŋ saabu, wo le ɲiŋ ti ko, i maŋ tara kaabila kiliŋ, walla i maŋ tara kuu kiliŋ duŋ fanaŋ. I ko de niŋ i ye a koroosi Sarahuleelu la community, wo le mu i la kaabiloo ɲiŋ kono, wo tundoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kaŋ. NHRC hani bii la bankee to ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, ɲiŋ kuu siifaalu minnu ye a loŋ ko i ka ke teŋ nuŋ miŋ ka munta ko jutunnayaa la aniŋ komiŋ fatanfansoolu duŋ fanaŋ teŋ de. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko ɲiŋ kaabiloo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, a kuwo ɲiŋ suuteeta jee duŋ fanaŋ baake le Basse duŋ fanaŋ de. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko i ye a kalamuta le duŋ fanaŋ de, a naata i la kalamutandiroo duŋ fanaŋ to le ko ɲiŋ tembeŋ duŋ fanaŋ na, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a ka konnenteyaa fanaŋ wuluu i dammaŋolu duŋ fanaŋ teema. Buuɲaa miŋ duŋ fanaŋ ye a soto ɲoo ye, a ka wo duŋ fanaŋ naasindi baake le. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko ɲiŋ duŋ fanaŋ ka naa tinna le duŋ fanaŋ ko, i ka kumoolu doolu taa ka a sari ɲoo kaŋ minnu ka munta ko, ɲinnu mu joŋolu le ti, aduŋ fanaŋ niŋ i ye a koroosi, ka i buloo coodi doolu la ka a fo ko wolu mu foroolu le duŋ fanaŋ ti ko ye a yitandi ɲaameŋ. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko commissioner ɲiŋ duŋ fanaŋ, i ye bundaa taa le ka a loo ka a je ko i si moolu la ɲantoolu taa komeŋ, ka i tankandi noo duŋ fanaŋ ɲaameŋ. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko aduŋ fanaŋ i ye ɲiŋ kuwolu duŋ fanaŋ bayi baake le, niŋ a naata kuwolu minnu ye a loŋ ko i si moolu la ɲantoolu duŋ fanaŋ tiɲaa, aniŋ ka jutunnayaa naati moolu dammaŋolu teema de. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko ɲiŋ jutunnayaa siifaalu duŋ fanaŋ, niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ de, a ka tara sujiriŋ miŋ kaŋ wo lem ɲiŋ kaabila fatanfansoolu niŋ kannawaaliyolu. I ko ɲiŋ duŋ fanaŋ, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ walla a maŋ seneyaa muumee ke dammaŋolu duŋ fanaŋ teema kaabiloo kono. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de, i ko bankoo la marali kitaaboo, bankoo ka taama niŋ miŋ na ɲiŋ tembeŋ na, 1997 Constitution marali kitaaboo, a ye siloo duŋ fanaŋ wo lem bankoo diŋo duŋ fanaŋ bee ye, puru moolu bee si tara kaaɲandiŋ niŋ a naata ɲantoolu la karoo la. Moo bee si tara tankariŋ noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ ka tara i faŋ bulu noo, aniŋ buuɲaa si tara noo moo bee la baluwo duŋ fanaŋ ye noo ɲaameŋ, ka a bankita kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de ko biriŋ October karoo kono la 2019 saŋo kono la, niŋ ali hakiloo duŋ fanaŋ be a kaŋ, ka naa fo bii tiloo, NHRC bundaa duŋ fanaŋ de, i ye kuu fula le taa ka a conduct miŋ mu fact finding, niŋ tubaaboo ko fact finding, wo lem kisikisirloo miŋ ye a loŋ ko i faŋolu le bulata a kuwo ɲiŋ nooma ka a ke kisikisi. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de ko i ye a siiɲaa fulaɲaŋo duŋ fanaŋ ke le ɲiŋ kaabiloo duŋ fanaŋ kono, Diabugu ka taa fo Koina aniŋ Garawol duŋ fanaŋ. I taa niŋ duŋ fanaŋ ke de ko ɲiŋ duŋ fanaŋ ye miŋ yitandi itolu la, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ dulaa ɲiŋ duŋ fanaŋ to ɲiŋ caste system, wo lem ɲiŋ kuwolu joŋyaa niŋ foroyaa kuwolu, a sujita i la dulaa ɲiŋ to kaabiloo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono baake. Aduŋ niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a meebaata le i la tara kuu koto kuwolu lem. Aduŋ fanaŋ, niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ, wo duŋ fanaŋ ka naa tinna le, i ka a fo minnu le ko slave, niŋ tubaaboo ko slave, wolu lem joŋolu duŋ fanaŋ. Dookuu kuliŋolu ka laa wolu le duŋ fanaŋ kaŋ duŋ fanaŋ. Aniŋ fanaŋ dooyandiri kuu jamaalu duŋ fanaŋ, aniŋ niŋ i ye a koroosi, moolu minnu ye a loŋ ko tubaaboo ka a fo masters, wolu lemu i la alifaalu ti, i la kuntiyolu duŋ fanaŋ ti de. Wolu le faŋolu mu foroolu ɲiŋ duŋ fanaŋ ti, wolu le ka wo dookuu kiliŋo taa komiŋ ka a dii itolu la. I tandi duŋ fanaŋ kede ko Nia Cross duŋ fanaŋ ɲiŋ de, a ka kuu jamaa duŋ fanaŋ naati le, aduŋ fanaŋ physical attacks, wo le ɲiŋ ti ko a ka a tinna kanna waaliyo walla waali jamaa duŋ fanaŋ ka naa i dammaŋolu duŋ fanaŋ teema. I tandi duŋ fanaŋ kede ko 2019 saŋo duŋ fanaŋ kono le, i la ɲiŋ kisikisirloo miŋ ye a loŋ ko itolu dookuu bundaa ɲiŋ, i bulata a kuwo ɲiŋ fanaŋ nooma nuŋ ka taa ka a ke. I ko i ka naa kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bankee le annual report, wo lem saŋ wo saŋ walla saŋo bandulaa ɲiŋ duŋ fanaŋ ko i la bankeelu minnu ye a loŋ ko i ka a ke i la dookuwolu duŋ fanaŋ bee kono. I ka naa ɲiŋ kuwolu doolu duŋ fanaŋ bee saata wolu to duŋ fanaŋ de. Aniŋ National Assembly Standing Committee ɲiŋ, wolu lem moolu ti minnu ye a loŋ ko i be député buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, bari ɲantoolu la kuwolu, i fanaŋ be looriŋ wo karoo ɲiŋ ne duŋ fanaŋ na de, ka taa ka a korosi puru de feeroolu si laa noo ɲiŋ kuwolu doolu dooɲee noo ɲaami. Kemeseŋ bundaa ɲiŋ hani bii tententa ka yitandi duŋ fanaŋ ke i la bankee duŋ fanaŋ to de, ko de i be kumandiri ke la Gambia mansakundaa la puru i si task force miŋ ye a loŋ ko a be ke la bundaa ti i be miŋ loo la, ka a je ko i si ɲiŋ kuwolu taa komiŋ ka a kele noo walla ka a kuwo kacaa si baŋ noo ɲiŋ dinkiraalu to noo ɲaameŋ. Bundaalu minnu kamto ko Ministry of Justice tiliŋo la bundaa, Ministry of Lands, wo lem kenoolu la bundaalu duŋ fanaŋ ti, aniŋ fanaŋ Ministry of Interior, minister bundaa miŋ marariŋ tankoo la kuwo la, hani fo niŋ a naata Supreme Islamic Council bundaa to, wo lem diina bundaa miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ National Assembly Standing Committee on Human Rights, wo lem bundaa doo ti miŋ be député buŋo kono ɲantoolu la kuwo i ka a jiibee, hani fo niŋ a naata itolu NHRC faŋo, puru i ka feleri ke ɲiŋ kuwolu doolu jamaalu doolu duŋ fanaŋ na, aniŋ fanaŋ ka kuu jamaalu duŋ fanaŋ taamandi a kuwo ɲiŋ kono de, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Kibaaroo ɲiŋ hani bii ye a yitandi duŋ fanaŋ kede ko NHRC hani bii de ko Nia Cross duŋ fanaŋ, ɲiŋ discrimination ɲiŋ aniŋ ɲiŋ wo lem dutunneyaalu ti, a ka tara sujiriŋ miŋ kaŋ Nia Cross jamaa jamaa, wo lem a sii fatanfansoolu ti, aniŋ diinoolu la fatanfansoolu, aniŋ Nia Cross, moolu buka kaŋolu minnu fo, kaŋolu minnu ye a loŋ ko i ka fata jee baake le, aniŋ fanaŋ n na kuwolu kaari ye sotoo ke le walla a maŋ a soto, aniŋ kuu koteŋ jamaa doolu, a bee ka tara looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. I tandi duŋ fanaŋ kede ko bari Nia Cross duŋ fanaŋ i be kumandi duŋ fanaŋ ke la puru moolu duŋ fanaŋ si ɲoo buuɲaa, aduŋ fanaŋ i si ɲoo horoma duŋ fanaŋ, aduŋ fanaŋ i si ɲoo la kuwolu duŋ fanaŋ taa ka a suutee naata adamayaa duŋ fanaŋ na karoo la. I be kumandiri ke la mansakundaa duŋ fanaŋ na ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko ɲaatonka kummaa lemu wolu duŋ fanaŋ, puru i si feeroo duŋ fanaŋ bee ke ka ɲiŋ kuwo taa ka a baŋ bankoo duŋ fanaŋ kaŋ jaŋ de. Surtout kuwolu minnu ye a loŋ ko i ka adamayaa duŋ fanaŋ tiɲaa. I ko Gambian musoolu lemu sunkudindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Arabu bankoolu le duŋ fanaŋ kaŋ taariŋ. I tandi duŋ fanaŋ kede ko miŋ ye sii ɲiŋ bankoolu duŋ fanaŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko dookuntayaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ a soto ɲiŋ bankoo kaŋ, siloolu maŋ wala i la i faŋolu la bankoo kaŋ. Wo naata ka i dundi walla a naata ka a tinna duŋ fanaŋ ko moo doolu duŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko human traffickers, wolu le moolu ti minnu ka ɲantoolu la kuwolu taa ka i tiɲaa ɲiŋ bantala bankoolu duŋ fanaŋ kaŋ, wo le faŋo mu i la dookuwo ti. Bari doolu be i kono minnu ye a loŋ ko i naata nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i naata ka i neenee duŋ fanaŋ de, ko ɲiŋ Arabu bankoo duŋ fanaŋ kaŋ, jikoo duŋ fanaŋ be itolu duŋ fanaŋ ye jee le duŋ fanaŋ. Aduŋ fanaŋ dookuwolu be i ye jee le minnu ye a loŋ ko joo betoolu le duŋ fanaŋ be itolu duŋ fanaŋ ye jee. Puru i si i la moolu maakoyi noo minnu ye a loŋ ko i buloolu maŋ i kuwolu duŋ fanaŋ beŋ, ka a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Hani bii i la bankee to i ye a yitandi duŋ fanaŋ ko i ko ɲiŋ keta niikoyaadiŋ sunoo ti baake le duŋ fanaŋ de. Ko de kumakaŋ jamaalu duŋ fanaŋ fintita le minnu ye a loŋ ko kumakaŋ sahaariŋ tooɲaariŋolu le duŋ fanaŋ mu i ti. Ko ɲiŋ sunkudindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Arabu bankoolu duŋ fanaŋ kaŋ, saayiŋ ɲiŋ tembeŋ na i ye ke joŋolu le duŋ fanaŋ ti jee de. Ka i taa ka i soroŋ dulaalu to taariŋ duŋ fanaŋ. Doolu be i kono faŋ minnu ye a loŋ ko i wolu duŋ fanaŋ faa le ɲiŋ tembeŋ duŋ fanaŋ na. Ɲiŋ ka paadiyo ɲiŋ duŋ fanaŋ CA, Citizen Alliance, i be kumandiri ke la mansakundaa duŋ fanaŋ na. Ko de ɲiŋ mu kumandiri le ti miŋ ye a loŋ ko a meeta ke la le ɲiŋ saŋ tambilaalu la, a meeta ke la ɲiŋ sunkutindiŋolu duŋ fanaŋ na ɲiŋ dinkiraalu to taariŋ. Itolu paadi kiliŋo hani bii i be kumandiri ke kaŋ duŋ fanaŋ. I ko ɲiŋ keta itolu ye suuloo ti duŋ fanaŋ baake le hani bii tiloo miŋ be a to teŋ. Mansakundaa biriŋ ɲiŋ kuwo fota ka naa fo bii, i maŋ kuu ke ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ to, walla i ye miŋ ke a dooyaata, i la katoo dooyaata jee duŋ fanaŋ baake le. I tandi duŋ fanaŋ kede, i ko ɲiŋ mu sunkutindiŋolu puru de ka i maakoyi ka i murundi naŋ i la bankoo duŋ fanaŋ kaŋ. I tandi duŋ fanaŋ kede, i ko ka ɲiŋ moolu taa komiŋ ka i bondi wo kadoo ɲiŋ kono, detoo miŋ ye a loŋ ko i be jee, ka i naati naŋ ka i bondi joŋyaalu niŋ kuriyaa kulu tajiriyaa doolu minnu ye a loŋ ko i be a kono, i be baluu kaŋ wo duŋ fanaŋ kono, ɲiŋ Arabu duŋ fanaŋ kono. Ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata duŋ fanaŋ baake. I tandi duŋ fanaŋ kede, i ko Nia Cross duŋ fanaŋ, ɲiŋ surtout m be ɲiŋ waatoolu minnu kono, kuuraŋ albalaa miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ duniyaa kono taariŋ. CA hani bii paadiyo ɲiŋ, i la bankee duŋ fanaŋ to i ko Nia Cross 2019 duŋ fanaŋ kono trafficking in persons report, wo lem ɲiŋ moolu la waafoolu aniŋ ka i dundi joŋyaalu niŋ kuu koteŋ doolu to. Biriŋ a kumakaŋo duŋ fanaŋ fintita bankoo la kuwo to, walla maraloo la kuwo duŋ fanaŋ to bankoo kaŋ jaŋ. Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ, wolu la katoo, i ye a yitandi le duŋ fanaŋ ko itolu la katoo dooyaata nuŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ to nuŋ baake le duŋ fanaŋ. Fo wo naata i la kuwolu katoolu duŋ fanaŋ jindi, i ka a fo miŋ ye ko tier 3. Wo le ɲiŋ ti ko a siidulaa saboo ɲiŋ doroŋ, itolu be wo le to nuŋ fanaŋ. Wo kamma la i be kumandiri ke la mansakundaa duŋ fanaŋ na, puru i fanaŋ i se tewo siti baake ka a je ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be jee, i se ɲiŋ moolu taa noo ka i taa komeŋ, ka kuu ke a kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ to noo, i se feeroolu niŋ sinfaalu duŋ fanaŋ bee taa ka a je ko ɲiŋ sunkudindiŋolu minnu be ɲiŋ Arabuduu, i be i dundi kaŋ kuu jamaa doolu duŋ fanaŋ to, i se muruŋ naŋ noo i la bankoolu duŋ fanaŋ kaŋ noo ɲaameŋ. I tani duŋ fanaŋ ke de, i ko i be kumandiri ke la mansakundaa la puru i se ɲiŋ sunkutindiŋolu taa miŋ mu, i se i taa komeŋ ka i murundi naŋ, aduŋ fanaŋ presidentoo fanaŋ na ofisoo ɲiŋ, wo leŋ bankoo la ɲaatonkoo la bundaa ɲiŋ, hani fo naata Minister of Foreign Affairs, minister bundaa marariŋ niŋ bantala bankoo teemoo ɲandoo la, puru i se feeroo duŋ fanaŋ bee ke ka naafuloolu niŋ kuu jamaa doolu taa ka i dundi, ka a je ko i se ɲiŋ moolu tankandi noo ɲaameŋ, i se i niyolu tankandi noo ɲaameŋ, aniŋ siiɲaalu wo bantala bankoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kaŋ. I tani duŋ fanaŋ ke de, i ko aduŋ fanaŋ, i se moolu taa minnu ye a loŋ ko adamadiŋyaa walla ɲantoolu la kuwolu ka mamma wolu to duŋ fanaŋ, aniŋ fanaŋ migration organizations, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko taamoolu la kafoo moolu minnu ye a loŋ ko minnu ka taama i ka koleyaa kuwo soto jee ka mamma wolu duŋ fanaŋ na, aniŋ non-government organizations kafoo doolu duŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa duŋ fanaŋ ye buloo dii ɲoo la. Hani fo naata foreign governments, aniŋ bantala bankoolu la ɲaatonkoolu mara, walla i la mansakundaalu, puru i se ɲiŋ sunkudindiŋolu maakoyi noo ɲaameŋ, i se muruŋ naŋ noo bankoo kaŋ ɲaameŋ. A be kumandiri ke la wuluulaalu la puru i se feeroo bee ke ka dindiŋolu taa ka i tankandi ɲiŋ coronavirus albalaa kuroŋ miŋ ye a loŋ ko m be a kono, puru dindiŋolu i se sabati kordaalu kono noo ɲaameŋ ɲiŋ waatoolu duŋ fanaŋ bee la. I tani duŋ fanaŋ ke de ko poliisoolu la ɲaatonkoo, hani bii a ko wuluulaalu aniŋ minnu ye a loŋ ko maramoolu le duŋ fanaŋ mu i ti, marafeŋolu be i bulu, puru i se feeroo duŋ fanaŋ bee ke ka a je ko i se dindiŋolu tanka. Bari duŋ fanaŋ i ye wuluulaa wo wuluulaa muta, i ye a je ko ite de, i ye i ɲaa kandi i la marafeŋo la le, walla i la i diŋo la le, walla moo miŋ ye a loŋ ko a be itelu duŋ fanaŋ bulu, i be a mara kaŋ. I ko i be ite maarii taa la le, ka i samba tiliŋo la duŋ fanaŋ na karoo la. Tuma la teŋ duŋ fanaŋ na ite fanaŋ i maŋ dindiŋolu la kuwolu taa ka a hati, walla ka dindiŋolu taa ka a je ko i se tara tankariŋ ɲaameŋ ɲiŋ corona balaa kuroŋ miŋ ye a loŋ ko kuraŋ jewolu duŋ fanaŋ kiti tey bundaa ɲiŋ to, i ko de, wolu duŋ fanaŋ i fintita nuŋ jee tuma la miŋ na, i ko i ye luwaalu niŋ sartoolu le tiɲaa moolu la ɲiŋ jamaa bee la restriction on movement of persons. Tuma la miŋ na i ko moolu si sabati niŋ talaŋ 10 siita ka taa talaŋ 5 somondaa kaŋ, itolu ye wo le luwaa ɲiŋ duŋ fanaŋ tiɲaa. I tani duŋ fanaŋ ke de ko biriŋ kumakaŋo fota itolu duŋ fanaŋ ye kiitii buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, i ye miŋ duŋ fanaŋ Seedy Kamara, Alfusainey Kargbo aniŋ Simon Jatta, wolu duŋ fanaŋ de, i ye a yitandi le ko i sonda le ko itolu le duŋ fanaŋ boyita luwaa ɲiŋ duŋ fanaŋ kaŋ. Bari doo bi jee ka miŋ ko Sheikh Tijan Cham, wo duŋ fanaŋ pleaded not guilty, wo le ɲiŋ ti ko ate duŋ maŋ soŋ ko ate boyita luwaa kaŋ ne. Inspector Ollie Bobb, miŋ ye a loŋ ko ate le duŋ fanaŋ be nuŋ Inspector General of Police tooyaa la, Gambia Police Force ɲiŋ tooyaa la, ate duŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ nuŋ a ye jee, ate duŋ fanaŋ naata ka kumakaŋolu taa ka i karaŋ ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ ye. Miŋ duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ fanaŋ ko ate, a maŋ soŋ ko ate le boyita ɲiŋ kaŋ. Bari duŋ fanaŋ, i naata ka a yitandi ko Sheikh Tijan moolu ti miŋ ye a loŋ ko Cham, i naata a bula beeloo duŋ fanaŋ kaŋ. Bari duŋ fanaŋ, i ko miŋ keta Magistrate P Sarr ti, ate duŋ fanaŋ, a naata ɲiŋ moolu taa ka i kiitindi duŋ fanaŋ de, i ka a fo miŋ ye ko Seedy Kamara, Alfusainey Kargbo niŋ Simon Jatta, wolu de i naata ka busoo laa i kaŋ ka i sasi ka alamaanoo laa i kaŋ ko dalasi 5000 ɲoŋo i be wo joo la, walla kari 6 ɲoŋo i be wo duŋ fanaŋ ke la buŋ jawo kono le, kasu buŋ kono ko a yitandi ɲaa. I tani duŋ fanaŋ ke de ko niŋ ali hakiloo duŋ fanaŋ be a kaŋ, magistrate miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dinkiraa kiliŋo ti, i ye moolu kiitindi nuŋ jee le duŋ fanaŋ ka i sasi ka alamaanoo busoo laa i kaŋ, Ismaila Sissoho aniŋ Momodou Jawo, aniŋ i ka a fo doo miŋ ye ko Jallow Pap, aniŋ i ka a fo doo miŋ ye ko Tito Scott, aniŋ Bamba Sillah, Mat Sarge, aniŋ Babacar Sanneh, i ka a fo doo ye ko Lamin Manjang, Cherno Majuba, Alieu Sanyang, aniŋ Mohamed Kamara, Modou Touray, Amadou Sanyang, Isatou Jallow, i ko i ye ɲinnu bee kiitindi le nuŋ, ka busoo laa i kaŋ alamaanoo dalasi 5000 ɲoŋo. Tuma la miŋ na i fanaŋ ye ɲiŋ kiliŋolu ke, aduŋ fanaŋ i ko niŋ i maŋ a ke nuŋ walla i maŋ a joo, i ko kari 6 ɲoŋo i bucoo i be wo duŋ fanaŋ ke la buŋ jawo kasu buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono le. I tani duŋ fanaŋ ke de ko biriŋ indictment bill miŋ mu i la baaroo ɲiŋ duŋ fanaŋ bee karanta itolu duŋ fanaŋ ye, ko miŋ mu i ye miŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, i ye tara le i be yaayi fuuroo la siloolu duŋ fanaŋ kaŋ. Tuma la miŋ duŋ fanaŋ na biriŋ i ye i ɲininkaa, i maŋ daliili koyoolu duŋ fanaŋ yitandi walla ka a bondi noo, biriŋ Gambia mansakundaa ye kankulaaroo duŋ fanaŋ dii ko, moolu si sabati i la koridaalu kono puru ka ɲiŋ kuuraŋo alibalaa la kootaa ka a manankuŋ noo bankoo kaŋ a la wajiboo ɲiŋ duŋ fanaŋ de. I tanni duŋ fanaŋ ke de ko Baboucarr Sowe niŋ Dudu Lee, i ko wolu faŋo maŋ tara nuŋ kiitii buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Modou Lamin Joof, wo duŋ fanaŋ pleaded not guilty, wo fanaŋ ko a maŋ soŋ ko a boyita luwaa kaŋ. A ye miŋ yitandi kiitii buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, wo le ɲiŋ ti ko luŋo miŋ na i be ate duŋ fanaŋ taa la ka a arrest miŋ mu ka a muta, a ko ate fintita ka musundiŋ doo le dandaŋ nuŋ lopitaanoo duŋ fanaŋ. A yitandi duŋ fanaŋ ke de ko kiitiyo moolu duŋ fanaŋ naata a yitandi a la ko, woto niŋ a be musoolu dandaŋ kaŋ nuŋ lopitaanoo to, sunta sababuta a la mutoo ɲiŋ na, a ye medical reports naati miŋ mu kayitoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la jee ka ke a ye seedoo duŋ fanaŋ ti, ko de a be wo le la nuŋ wo le ye a tinna i naata a muta. Ɲiŋ duŋ fanaŋ naata ka a yitandi ko Inspector Ollie Bobb, wo duŋ fanaŋ naata ka kuwolu doolu jamaalu doolu taa ka i karaŋ Inspector General tooyaa la, ko a ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaameŋ. M baadiŋolu, biriŋ m bota woto saayiŋ m be miŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a be Foroyaa la kibaari kayitoo ɲiŋ bala. I ko moo jamaalu walla moo doolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na, i ko i maŋ koridaalu walla sabati dinkiraa duŋ fanaŋ te i bulu, m be ɲiŋ kuuraŋ alibalaa tumoo waatoo miŋ duŋ fanaŋ kono. Biriŋ Gambia mansakundaa ye a kankulaa ko niŋ 10 siita moo kana finti ka taa 15 somandaa kaŋ. Ɲiŋ moo doolu mu sadaa daanilaalu le ti, bari duŋ fanaŋ i ye a yitandi ko itolu i ka i laa marisewolu le kono taariŋ aniŋ siloolu duŋ fanaŋ kaŋ taariŋ. Miŋ fota wo karoo ɲiŋ na, kibaaroo toomaa ɲiŋ Ramatulaay Jaawo ye wo dedaa le, n se wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ lamoyi. Foroyaa la kibaari taalaa miŋ mu Yankuba Jallow ti, wo le duŋ ye ɲiŋ kibaaroo safee, a ye a yitandi ko biriŋ ɲiŋ corona alibalaa kuuraŋo duŋ duniyaa tonkoŋ naanoo bee to, ɲiŋ kibaaroo duŋ wo le maŋ finti naŋ, miŋ mu ate ɲiŋ moolu ti minnu be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ i mu koridantaŋolu le ti, wolu le mu i maŋ sabati dinkiraa soto. A ye a yitandi ko biriŋ ɲiŋ coronavirus futata Gambia bankoo kaŋ jaŋ, Gambia mansakundaa duŋ ye Gambia samba public state of emergency. Aniŋ fanaŋ ye tere maluwaa jamaalu dundi jee, wo bee kono ye curfew dundi jaŋ miŋ mu ko, a ko niŋ 12 suutoo ka taa fo 15 somandaa duŋ siita, i maŋ lafi ka moo je saatee kono. A ko niŋ wo ye a tinna duŋ niŋ wo waatoo ka naa sii, moolu bee ka kundundulaa ɲini i faŋ na. A ko bari itolu naata a kalamuta ko moo dantaŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne minnu ye a loŋ ko koridaa maŋ tara i buloo kono. Niŋ ɲiŋ waatoo ka naa sii duŋ, itolu duŋ ka koleyaa kuu jamaa le taki, ka a je ko i be duŋ na daamiŋ. I naata korosiroo fanaŋ ke ko ɲiŋ moo dantaŋ fanaŋ be i kono, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ne ko doolu bi jee le i ka sii puusi-puusoolu le kaŋ. Doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ne ko itolu duŋ, i sondomoolu duŋ maŋ tara yiriwaariŋ baake. Wo ye a tinna duŋ, Foroyaa la ɲiŋ kibaari taalaa biriŋ a fintita ka taa muruŋ muruŋo la, a niŋ ɲiŋ musu doo benta miŋ mu Hassatu Jallow ti. A niŋ ɲiŋ duŋ benta ate Serekunda saatee le kono. A ye a yitandi a la ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko a ka sii ɲiŋ puusi-puusoolu le kaŋ. Anduŋ fanaŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko tara dinkiraa te a la. A tententa ka a fo ate ɲiŋ kibaari taalaa ye ko ate duŋ mu a la sanjoo roo. A ye a loŋ ne ko a be futa la ate sanji 15 la le duŋ. A ko bari tara dulaa te a la. A ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko a ka tara daaniroo la siloo kaŋ. Niŋ suwo kuuta duŋ a ye taa jii be a be a kuŋo landi la daamiŋ. A ko bari anduŋ ɲiŋ kuuraŋ kesoo miŋ be yaayi kaŋ duniyaa tonkoŋ naanoo bee la, a ye a kalamuta le. A ko bari fanaŋ feere te i ye jee i be miŋ ke la. A ko ɲiŋ curfew ɲiŋ fanaŋ ko niŋ 10 suutoo siita, i maŋ lafi ka moo je banta. A ko a ye a kalamuta le. A ko bari koridaa te a buloo kono, a bi taa daamiŋ. Hani saayiŋ a tententa ka a fo ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko dindiŋ te a buloo kono, miŋ be ate maakoyi la, puru a si a la baluwo duŋ sooneeyandi, wo le ye a tinna a ka finti le ka daaniroo ke. A ye domondiŋo miŋ soto, a si a faŋ balundi noo wo la. Hani saayiŋ ate kibaari taalaa ɲiŋ tententa ka a fo ko a niŋ ate ɲiŋ musu doo benta Westfield maafaŋo la. Wo fanaŋ duŋ ye a yitandi a la ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ tara dinkiraa soto. A fanaŋ duŋ a ka tara yaayiŋ yaayiŋolu la waati doo niŋ suwo kuuta a si i laa Serekunda marisee kono walla a si peroŋ jiibee miŋ ye a loŋ ne ko a be i laa la noo jee. A ko anduŋ suutoo, niŋ suutoo siita, a niŋ poliisoolu duŋ ka janjuŋ ɲoo la, a ko kaatuŋ ko a niŋ poliisoolu ye a muta, niŋ ate duŋ ye a la kuwo fo wolu ye, wolu ka a understand ne, i ye a bula. A ko bari poliisoolu duŋ ka a batandi miŋ na wo le mu ko, niŋ a be laariŋ i kana a kuni le, i si a fo a ye ko ite see i la suwo kono, a ye a yitandi i la ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko yaa te a buloo kono. A ko niŋ a ye wo fo poliisoolu ye duŋ, poliisoolu ka a bula le. Ate ɲiŋ kibaari taalaa duŋ niŋ moo jamaa le kacaa soto miŋ ye a loŋ ne ko a ko koridaa te i buloo kono Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ tara dulaa te i la, wolu duŋ ka tara laariŋ siloolu le kaŋ taariŋ ke. A ko Foroyaa la ɲiŋ kibaari taalaa duŋ ye a safee ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, MC Cham Junior fanaŋ, a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Pa Njai Giri Gara needs to visit psychiatric center. Wo le ɲiŋ ti ko, a ko paa bii alifaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Pa Njai Giri Gara, a ko moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a ɲanta taa la le ɲaamaatoolu sondeme kuurantoolu la dinkiraa to, i ka taa i ka i maabo daameŋ, jee le mu ate la dinkiraa ti, MC Cham ye ɲiŋ yitandi. Hani bii a tententa ate MC, a ko a ye ɲiŋ kuwo lamoyi le, ɲininkaari niŋ jaabiri miŋ ye a loŋ ko Pa Njai Giri Gara aniŋ Leral Sowe miŋ ye a loŋ ko ko kacaa miŋ ye a loŋ ko a too mu Leral Sowe le ti, wo le mu ɲiŋ ti ko a seneyandiri kuwolu minnu ye a loŋ ko a ka ke Freedom Radio ɲiŋ duŋ fanaŋ to dimaasi luŋo tuma la miŋ duŋ fanaŋ na ko ate ye ɲiŋ duŋ fanaŋ lamoyi. A ko biriŋ a ye ɲiŋ lamoyi, a lamoyiriŋ kuwo la a naata ɲiŋ taa ka a kumfaa duŋ fanaŋ de, ko ate ɲiŋ Mister Njie de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ate duŋ fanaŋ samba la tanka tanka. Soŋ ne be kuurantolu la dinkiraa ɲiŋ duŋ fanaŋ to for medical check-up. Wo le ɲiŋ ti ko puru i ye a taa komiŋ ka a la jaata kendeyaa la alihaaloo taa ka a fele duŋ fanaŋ ɲaameŋ. Ate ɲiŋ MC hani bii a la bankee to a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de. A ko ɲiŋ duŋ fanaŋ mu maloo le ti fanaŋ ka a je ko ɲiŋ paa bii miŋ ye a loŋ ko alifaa muumee mukallafoo miŋ ka munta ko Pa Njie Girigara, ka ɲiŋ kuma siifaalu silandiri kumoolu taa ka i yitandi walla ka a fo a daa duŋ fanaŋ to ko de a be Honorable Mama Kandeh taa la le ka wo lipa. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ be ke la noo ɲaadii le duŋ fanaŋ, aduŋ fanaŋ, wo duŋ fanaŋ keta noo miŋ tuma le duŋ fanaŋ a keta. Ate ɲiŋ MC hani bii a tententa ka yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko this man must be insane. A ko ɲiŋ kendiŋo de, a ko a ɲaa le ɲanta ka, walla fo a sika ɲaa le duŋ fanaŋ maata. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko saayiŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko duŋ fanaŋ de, ko a seneyaata le duŋ fanaŋ ko ɲiŋ Pa Njie duŋ fanaŋ miŋ keta Girigara ɲiŋ duŋ fanaŋ ti de, a ko saayiŋ a sondomoo duŋ fanaŋ muumee la faŋo to a bala, a bee bota duŋ a bala le duŋ fanaŋ. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko aduŋ a la moolu, a la dimbaayaa moolu, wolu duŋ fanaŋ ɲanta ka a samba tanka tanka le, ate MC ye ɲiŋ yitandi. A tententa fanaŋ ka yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko itolu doolu minnu ye a loŋ ko i be GDC party duŋ fanaŋ kono, a ko i ye a loŋ ne duŋ fanaŋ ko Pa Njie de, a ko hani biriŋ duŋ fanaŋ de, i ye a ke GDC la mayoral candidate duŋ fanaŋ ti, tuma la miŋ duŋ fanaŋ na puru Kanifing municipality maafaŋo duŋ fanaŋ na. A ko ɲiŋ Girigara ɲiŋ duŋ fanaŋ, a ko a be feeroolu duŋ fanaŋ, walla a be katoo duŋ fanaŋ ke kaŋ ne duŋ fanaŋ, ka a je ko walla a koleyaata nuŋ a ma le duŋ fanaŋ, puru ka Mama Kandeh duŋ fanaŋ taa ka a je. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a nanta le duŋ fanaŋ ka a fo Mama Kandeh ye ko puru a si ate duŋ fanaŋ yaamari duŋ fanaŋ de, puru a si a bula duŋ fanaŋ ka boyi IEC la chairmanoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kaŋ. I ka a fo miŋ ye ko Momodou Njie duŋ fanaŋ. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko katuŋ Mister Njie, a ko wo maŋ ate la teeroolu duŋ fanaŋ ti. Bari duŋ fanaŋ, a ko Mama Kandeh maŋ a danku. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ duŋ fanaŋ ye a tara le duŋ fanaŋ ko i be motoo duŋ fanaŋ kono. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko i moo saboolu doroŋ ne duŋ fanaŋ be nuŋ jee. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Mama Kandeh, Pa Njie, aniŋ ate duŋ faŋo, ate MC Cham Junior. Ate ɲiŋ MC duŋ fanaŋ de, a ko Leral Show ɲiŋ duŋ fanaŋ to, a ko Pa Njie, a ko moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka bluff le, wo le ɲiŋ ti ko a ka kufaŋ baake le duŋ fanaŋ. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a ka kufaŋ ne duŋ fanaŋ ko, ate de, ate le ye GDC taa nuŋ komiŋ ka a la naafuloo duŋ nuŋ wolu duŋ fanaŋ na kuwo to nuŋ. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ko wo maŋ ɲaŋ na moolu terendi la duŋ fanaŋ de. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko katuŋ a ye ɲiŋ kuu kiliŋolu duŋ fanaŋ ke nuŋ APRC niŋ UDP duŋ fanaŋ na. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a nanta le walla I once attacked him verbally. A ko a nanta le duŋ fanaŋ ka boyi a kaŋ duŋ fanaŋ niŋ daa la fooroo duŋ fanaŋ na. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a nana maŋ kuwolu taa komiŋ ka i sponsor walla komiŋ ka a la naafuloo duŋ minnu ka munta ko construction of a mosque, wo lem jaameŋ kuwolu duŋ fanaŋ ti, ka a je ko ka jaameŋolu loo, hani fo niŋ a naata kuu kummaa doolu duŋ fanaŋ minnu be dendiŋ walla i be sujuriŋ diinoolu duŋ fanaŋ na kuwo la. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko he only sponsors things about worldly affairs. A ko a ka kuwolu doroŋ ne taa komiŋ ka a la naafuloo duŋ i kunna, minnu mu duniyaa kuwolu duŋ fanaŋ ti. Ate MC hani bii de a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a maŋ tiliŋ duŋ fanaŋ, a ko aduŋ fanaŋ fayiitandi moolu duŋ fanaŋ maŋ a ti. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko GDC de, a ko wolu bambanta duŋ fanaŋ baake le, walla i be lookuuriŋ ne duŋ fanaŋ, hani janniŋ Pa Njie duŋ fanaŋ ka naa GDC ɲiŋ duŋ fanaŋ to de. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko bari ate ɲiŋ Pa Njie, biriŋ ate duŋ fanaŋ naata, a ko a naata le domandiŋ a ye itolu duŋ fanaŋ a talaa. Ate ɲiŋ MC duŋ fanaŋ yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Pa Njie de, a ko a ye feŋke kumandi le nuŋ, Mbagnick Njie, telefunoo duŋ fanaŋ to bulukon diyaamu roŋ, ka a neŋ duŋ fanaŋ de. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ Mbagnick duŋ fanaŋ de, a ko wo naata ka Pa Njie duŋ fanaŋ na booleeroo taa ka a futandi ate duŋ fanaŋ. A ko biriŋ a ye a fo a ye duŋ fanaŋ de, a ko he has never faced Mama Kandeh. A ko a nana maŋ Mama Kandeh duŋ fanaŋ je walla jaharaŋo ɲaa komi i dammaŋolu ye sii walla ka ɲoo duŋ fanaŋ je. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a ye kumakaŋ doolu taa le komiŋ ka horomanteyaa kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko a ye i taa duŋ fanaŋ, ka i taa ka i fo interview ɲiŋ to, wo lem ɲininkaari niŋ jaabiri ɲiŋ duŋ fanaŋ to. Ate ɲiŋ MC hani bii de a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, A ko wo duŋ fanaŋ mu kumoolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ soto. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ne ɲiŋ niikuyaa faŋo warata baake le duŋ fanaŋ de. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko keebaa mukallafoo miŋ kanta ko Pa Njai Girigara, a ko a ka ɲiŋ kuma sotobali siifaalu duŋ fanaŋ fo. MC duŋ fanaŋ tenteŋ ne ka a tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a lafita miŋ duŋ fanaŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ka kafu GDC party ɲiŋ duŋ fanaŋ ma de. Aduŋ fanaŋ, ka a je ko ka Mama Kandeh manankuŋ noo ɲaameŋ, hani fo ka GDC duŋ fanaŋ taa komeŋ, ka wolu duŋ fanaŋ taa ka i manankuŋ wolu la faŋ, ka a faŋ duŋ fanaŋ ke ko, ate de a lafita ke la bossman le ti miŋ mu ɲaatonkoo ɲiŋ duŋ fanaŋ ni miŋ be mara la, puru ka a je ko ka GDC taa ka a fo ko a be sponsor la le walla ka a la naafuloo dundi i kunna. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Nia Cross duŋ fanaŋ, his interference is too much. A ko a la kuwolu siyaata duŋ fanaŋ baake le a ka miŋ dundi duŋ fanaŋ ɲoo to. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko aduŋ fanaŋ Nia Cross, he has no support. A maŋ faasaaroo duŋ fanaŋ soto. Honorable Kandeh duŋ fanaŋ gave him a deaf ear, wo le ɲiŋ ti ko Mama Kandeh maŋ a danko, a tuloolu duŋ fanaŋ kaasaa. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Honorable Kandeh, a ko wo maŋ ke ɲiŋ Pa Njai fulaŋo ti, komi i maŋ ke kiliŋ duŋ fanaŋ ti. A de ɲiŋ MC tenteŋ ne ka a tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko Kandeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be president maraloo le duŋ fanaŋ ɲiniŋ kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, a be batundiroo le la ka a je ko a si maraloo soto noo walla a ye ke noo marali kee ti noo ɲaameŋ. A tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko niŋ i ye a la mankutoolu duŋ fanaŋ koroosi, tiliŋo la karoo la aniŋ buuɲaa duŋ fanaŋ, ate le ye wo duŋ fanaŋ soto Pa Njai ti. A ko Pa Njai is a failed politician. Wo le ɲiŋ ti ko Pa Njai, ate maŋ kututee politikoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, a boyita le ɲiŋ tembeŋ duŋ fanaŋ na. A tandi duŋ fanaŋ ke de, and a failed businessman. Wo le ɲiŋ ti ko a boyita le safaaroo fanaŋ na karoo duŋ fanaŋ na, miŋ be toora kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, niŋ a naata mental illness, wo lem a sondomoo le faŋo ti jee, sondomo kuurantoo le mu a ti. Ate ɲiŋ MC hani bii a ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko niŋ a tara Pa Njai a be GDC faasaa kaŋ ne nuŋ ka i sponsor niŋ naafuloo la siloo duŋ fanaŋ na de. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko moo maŋ a forcer nuŋ puru a ye a ke. A ko moo duŋ fanaŋ maŋ a daani nuŋ fanaŋ puru a ye naa a ye wo duŋ fanaŋ taa ka a ke. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko bari Nia Cross duŋ fanaŋ, biriŋ ate ɲiŋ Girigara faŋo be kampeeɲoo ke kaŋ nuŋ, puru ka mayoral positionoo ɲiŋ soto. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko GDC le duŋ fanaŋ ye a la kodoo ɲiŋ talantee doo duŋ fanaŋ taa ka a joo depositoo ɲiŋ, a ɲanta ka miŋ foloo dundi. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, aduŋ fanaŋ ye campaign funds miŋ mu naafuloo taa ka a faasaa ka a maakoyi, puru ka a je ko a si campaign aniŋ campaign team moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be tara la a kooma ka campaign-oo ke a ye. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko bari a naata ka ɲiŋ taa le duŋ fanaŋ ka a joloŋ duŋ fanaŋ aniŋ GDC ye miŋ duŋ fanaŋ bee ke a ye. A faŋo la moolu, a baadiŋolu, a naata ka wolu duŋ fanaŋ taa ka wolu dundi a la kuwolu duŋ fanaŋ kono. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko duŋ fanaŋ, biriŋ taa taata fo a meeta duŋ fanaŋ de, i ye a je le duŋ fanaŋ miŋ naata ke a la. Pa Njai duŋ fanaŋ, a naata ka a yitandi ate ɲiŋ MC Cham de, a ko moo le miŋ ye a loŋ ko a faŋ ye nafaa doroŋ, a ye wo le duŋ fanaŋ loŋ, a ye wo le duŋ fanaŋ je. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko he is moving around like a political prostitute. A ko moo le miŋ ye a loŋ ko a be yamal yamal la a faŋ ma duŋ fanaŋ ko, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko, i maŋ a je wo sunkutindiŋolu minnu ye a loŋ ko kuntee la kunfaa baloolu, a ko a ye tandi ɲaama, a ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko saayiŋ a be miŋ ɲiniŋ kaŋ wo lem business deal, aniŋ miŋ be safaaroo ke la doroŋ, a be President Adama Barrow nooma wo le duŋ fanaŋ na. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a ka a faŋ ke ko a lafita ka mansakundaa taa le ka i maakoyi jooraŋolu doolu duŋ fanaŋ to. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a maŋ mee baake a ye mansakundaa maakoyi noo, i maŋ a je paralaa to. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a ye ɲiŋ dii la le, a ka a fo ko COVID-19 kuwo keloo, a ye a dii la wo daliiloo le kaŋ. A ko niŋ a meeta a bi naa sii la le duŋ fanaŋ ko a ye a fo ko, i maŋ a je nte le ye mansakundaa maakoyi noo paralaa duŋ fanaŋ to nuŋ. A ye tandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ itolu maŋ dewu ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, moo la kuwo to miŋ ye a loŋ ko arrogant politician, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a faŋ wara baake le. Wo politician siifaalu duŋ fanaŋ mu a ti, a duŋ fanaŋ faasaari faŋo te a bulu ko MC Cham Junior ye a yitandi ɲaameŋ. M baadiŋolu, biriŋ m bota wo to ɲiŋ tembeŋ na, silaŋ m be miŋ ke la doroŋ, n se ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ taa ka a jiibee ali ye. I ye a yitandi ko COVID-19 fanaŋ de, a koleyaa kuu baa naati niŋ a naata naamoolu la kuwolu duŋ fanaŋ kaniŋo to bankoo kaŋ Basse saatee kono. Fatou B.S. Badjie ye wo kibaaroo dedaa le Foroyaa la kibaaroo ɲiŋ na karoolu la. I ye a yitandi ate miŋ keta chairperson ti Basse Area Council miŋ mu Foday Danjo ti, a ye ɲiŋ ne faŋo yitandi COVID-19 walla coronavirus ye koleyaa kuu baa naati a la tundoo ɲiŋ kaŋ. Chairperson Danjo a ye ɲiŋ kumakaŋo lankenemaa ate arujumariŋo la August karoo tili 14. Be saŋo ɲiŋ kono tumoo la miŋ na a niŋ Foroyaa la kibaari taalaa be ɲininkaari niŋ jaabiri soto kaŋ kuwolu la miŋ be dendiŋ a la council ɲiŋ taamaɲaa la. Foday Danjo a ye ɲiŋ fanaŋ yitandi a ko council la main source of revenue, i ka kodoo soto daamiŋ na faŋ faŋ, wo le mu luumoolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara taama kaŋ a ɲaama. A ye ɲiŋ fanaŋ fanaŋ yitandi rate niŋ naamoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ de, a ye moolu, niŋ a la moolu taata jee puru ka ɲiŋ naamoolu muta ka i kaniŋ miŋ mu tax collectors ti, i ka koleyaa kuu baa le soto a fannaa ɲiŋ na. Tuma la miŋ na moolu faŋo miŋ mu naamu joolaalu ti ka a yitandi ɲiŋ moolu la ko de saayiŋ tenteŋ, itolu ka i miira miŋ na wo le mu i be i la dimbayaa balundi la ɲaameŋ. A maŋ ke feŋ ti miŋ be dendiŋ naamu joolaa fannaa la. Mennu ye a loŋ ko wolu le be julayaa niŋ safaareyaa fanaŋ kono, i ye miŋ yitandi a la wo le mu saayiŋ tenteŋ fanaŋ, itolu be koleyaa kuu baa le faŋ kono miŋ be dendiŋ julayaa niŋ safaareyaa la fannaa la. Tuma la miŋ na time-olu ɲiŋ be restriction, a buka taama a ɲaama. Hani kabi Foday Danjo ye ɲiŋ fanaŋ lankenemeyaa. A ko ate miŋ keta Basse la marsewo la janoo ti, wo fanaŋ keta koleyaa kuu baa le ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo le naati a la council ɲiŋ faŋo to. A ye ɲiŋ fanaŋ yitandi, i la ɲiŋ koleyaa kuwolu bee, a la council ye a kata baake le faŋ miŋ be dendiŋ boholoolu keeɲaa la. Projectolu miŋ be dendiŋ boholoo la, i ye a kata baake le puru i ye a je wo kuwolu ɲiŋ si taama ɲaameŋ. I datita le bari bituŋ kodoo ɲiŋ naata ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a banta council bulu le, dookuwo maŋ naa ka tenteŋ de. Wo kono faŋ a ye ɲiŋ fanaŋ yitandi de. A ko miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa ti, miŋ be dendiŋ ate parliament le approval miŋ ke miŋ mu supplementary appropriation bill ti, miŋ ye miŋ londi puru ka ate Basse marsewo ɲiŋ muta ka a loo, kodoo miŋ yirikoo taata fo miliyoŋ 40. A ko mu sinfaaɲaa kendoo le ti Gambia mansakundaa ye miŋ taa. Anduŋ i ye a kuwo ɲiŋ, i kontaanita kuwo ɲiŋ baake le, i ye a buuɲaa le. Wo kono faŋ a ye ɲiŋ yitandi, a ko GAMWORKS, itolu niŋ wo le kontarakoo faŋo set le, i ye a kacaa le pareeta. Bari saayiŋ tenteŋ i ka GAMWORKS le batu puru tuma la miŋ na faŋ i be dookuwo ɲiŋ muta la ka a dati. Anduŋ a ko ɲiŋ marsewo faŋ na dookuwo niŋ a banta waati wo waati, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be naafuloo naati la a la kansuloo ɲiŋ to. A la kumakaŋolu kumfaa tuma la miŋ na a ye ɲiŋ yaamariloo dii moolu la mennu ye a loŋ ko itolu le be Upper River Region, URR, ka a yitandi i la ko i si i faŋ tanka coronavirus kuuraŋo ɲiŋ na. I si sabati i la suwolu kono. Niŋ a tara duŋ fanaŋ i be finti la ka taa dinkiraa koteŋolu to, miŋ mu face mask ti i si a use, anduŋ fanaŋ i si a kata baake ka mansakundaa la yaamaroo nooma miŋ be dendiŋ regulationolu la ka a je ko coronavirus la janjaŋo si talaa ɲaameŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Kaatu a ko ate coronavirus je le ko duniyaa bee la jawoo le mu a ti. Ko Foroyaa la. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Voice kibaari kayitoo ko Alpha Robinson, miŋ keta nuŋ to managing director siirantio ti National Utilities Company, i ko National Water and Electricity Company Limited, wo lem NAWEC ti, jiyolu niŋ kuraŋo la kuwo la, bituŋ fanaŋ National Utilities Company, miŋ keta PURA duŋ fanaŋ ti, tuma la miŋ duŋ fanaŋ na kuwolu doolu fintita ate la karoo la wolu la bundaa ɲiŋ duŋ fanaŋ to. I ko biriŋ ate duŋ fanaŋ bota jee naani juwaara seetaanoo to, Minister of Foreign Affairs, biriŋ i ye a kankulaa duŋ fanaŋ ko, ate la MD yaa siiranti a ye wo taa le, komeŋ ka naani juwaara see a noo to. Leetaroo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Robinson ye a safee PMO duŋ fanaŋ de, August karoo la tili 10 de, a ye yitandi ka ko, ate la, komeŋ ka a fo ko a bi taa bantala bankoo dookuwolu duŋ fanaŋ na. A ko a dookuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ, a ko ate te taa noo wo duŋ fanaŋ na, kaatu niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ, ate la dookuwo faŋo miŋ ti, wo lem engineer, wo lem masiŋolu la karoolu la duŋ fanaŋ ti, a la londoolu lukata, a sahaata, a kamalita wo karoolu duŋ fanaŋ na, bari a maŋ lafi ka taa kara doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko bantala bankoo dookuwo lem ka a yitandi ɲaameŋ. Alaraba Makasuba ye ɲiŋ doo safee, Alieu Jiba, Omar Jiba, aniŋ Sadibou Bojang, ɲiŋ moo saboolu fo ɲiŋ a jaloo koto saatee duŋ fanaŋ kono, i ye i bula beeloo duŋ fanaŋ kaŋ tuma la miŋ na kannawaaliyo dunta i niŋ poliisoolu duŋ fanaŋ teema, miŋ be dendiŋ face mask, wo lem daa nuŋ murulaŋ kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ ti, sibiti luŋo le a keta. Poliisoolu ɲiŋ duŋ fanaŋ, ɲiŋ moo saboolu, biriŋ i naata ka i tara jee duŋ fanaŋ, i naata ka a dankeneyandi ko i ye ɲiŋ luwaalu niŋ sartoolu le duŋ fanaŋ tiɲaa, ɲiŋ saŋo miŋ duŋ fanaŋ be a kono, i maŋ wolu duŋ fanaŋ duŋ. I yitandi duŋ fanaŋ ke de ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be kamfaariŋ duŋ fanaŋ baake wo saatewo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Biriŋ i ye i je video ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo a taata a janjanta jee duŋ fanaŋ de, ko itolu duŋ fanaŋ be sari kaŋ ne nuŋ ka a fo ko people come out, wo le ɲiŋ ti ko moolu ali finti naŋ. They are taking our men, wo le ɲiŋ ti ko i be n na kewolu samba kaŋ ne. Please hurry up and come. Ali bambaŋ, ali ye naa naŋ. I yitandi duŋ fanaŋ ke de eyewitness, wolu le moolu ti minnu ɲaa seedeyaata kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ na. Wolu naata ka a dankenendi duŋ fanaŋ ko poliisoolu be tambi kaŋ ne nuŋ, i ye ɲiŋ fondinkeelu tara siiriŋ. Biriŋ i ye i je duŋ fanaŋ i ko i ye ko ali la ɲiŋ daa nuŋ murulaŋo taa, ali ye a duŋ. I naata ka i jaabi duŋ fanaŋ ko ntolu be siiriŋ na korilaalu le duŋ fanaŋ kono. I yitandi duŋ fanaŋ ke de ko saayiŋ poliisoolu taata i murunta naŋ i ye ɲiŋ kuma kiliŋolu taa ka a fo i ye. I yitandi duŋ fanaŋ ke de ko ɲiŋ naata waaliyo duŋ fanaŋ naati i dammaŋolu teema fondinkeelu duŋ fanaŋ de. I yitandi duŋ fanaŋ ke de ko faŋolu mutata doolu duŋ fanaŋ bulu le, aniŋ jooraŋ koteŋ doolu ko a ye a yitandi ɲaameŋ. Poliisoolu fanaŋ ɲiŋ tembe na i ye i bula beeloo kaŋ ne. Bari i ko moolu si bula luwaalu niŋ sartoolu nooma puru ka a je ko coronavirus albalaa kuuraŋo si bo noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Imam Tafsir Gaye ko ɲiŋ tembeŋ na, Imam Alhaji Mohamed Tafsir Gaye, miŋ ye a loŋ ko lonnaa baa bankoo kaŋ jaŋ, wo le beleta a banta ɲiŋ tembeŋ na, tuma la miŋ na, a fanaŋ miŋ joo dooyaata a ye danku Allah subhanahu wa ta'ala la kumandiroo duŋ fanaŋ na dimaasi luŋo de, i naata a sutura ka a baale wo teneŋ luŋo la. Sanji 85, a ye wolu duŋ fanaŋ soto, a ye kuu jamaa duŋ fanaŋ ke bankoo kaŋ jaŋ, a ye lonnaa jamaalu duŋ fanaŋ karandi minnu ye a loŋ ko almaamoolu le duŋ fanaŋ mu i ti, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, ko a ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ. bala ɲaameŋ. Bituŋ baadiŋolu, saayiŋ n se ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ naati le, i ko de, waaliyo duŋ fanaŋ tarta wo la ɲiŋ dulaa maŋ naa tenkuŋ, i ka a fo daameŋ to i ko Sambaŋ saatee kono tuma la miŋ na, waaliyo doolu fanaŋ dunta i dammaŋolu teema. Sidibi Kaaɲe ye wo kibaaroo toomaa ɲiŋ soto le Foroyaa la kibaari kayitoo bala. I ye a yitandi ko de saayiŋ tenteŋ kambeŋo a be soto kaŋ ate Sambaŋ Fula Kundaa aniŋ Sambaŋ Mandinka Kundaa. Kabiriŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko fitinoo dunta ɲinnu teema talaata luŋ. I ye a yitandi ko de fitinoo meŋ faŋo ye a saabu wo leŋ ate ɲiŋ samaalaa fuloo ti kabiriŋ i dunta ɲoo la ate ɲiŋ kene kuwo la ɲiŋ Sambaŋ Fula Kundaa aniŋ Sambaŋ Mandinka Kundaa. I ye a yitandi ko de ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate leŋ Pa Jallo ti, ate bota daameŋ wo leŋ Sambaŋ Fula Kundaa ti. Ate le ye a yitandi ko de Soriba Tuure meŋ ye a loŋ ko ate bota Sambaŋ Mandinka Kundaa le. Wo ka naa ate la kunkoolu to, wo leŋ a ka tambi a la kunkoolu to aniŋ fali sareetoo. Bari ɲiŋ meŋ keta Pa Jallo ti, ate ye a yitandi Soriba la ko, i niŋ fali sareetoo, ali ka duŋ n na kunkoo le kono. Wo ye a tinna faŋ i ka kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa n ɲe. I ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Soriba ti, i ko ate keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa i danku ɲiŋ na kuwo la. Wo ye a tinna faŋ, i ko biriŋ Pa Jallo ye ɲiŋ kumoo fo a ye, i ko ate maŋ kuu taa de, a ye bo baŋ, a taata i la suwo kono, a fo a la moolu ye ko, a ko ɲiŋ keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo ye ate baamaa danka le, meŋ mu ate ɲiŋ Pa Jallo ti. Wo ye kamfaa faŋo dundi ate ɲiŋ moolu teema wo suutoo la. Wo ye a yitandi ko de, i ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ saatee fuloo to, i ko naata tumoo meŋ ye a loŋ ko i dunta ɲoo la, ka beroolu fayi, wo ye a tinna faŋ i ko moo doo faŋo meŋ ye a loŋ ko moo jamaa be jee, wolu naata barama, anduŋ moo jamaa la kankaraŋolu faŋolu be jee, wolu naata, wolu tiɲaata. I ko kewo meŋ ye a loŋ i ka a fo ate Usman Keso aniŋ Dawuda So. I ko wolu keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko itolu la buŋolu, wolu keta feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko wolu naata jani. Anduŋ Usman So ate ye a yitandi ko de a ko kodoo aniŋ domori feŋo jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko wo tiɲaata ko a ye a yitandi ɲaameŋ. I ko moolu mennu faŋolu ye a loŋ ko i ye i muta wo dinkiraa to, a taata le fo moo 21. I ko a daa be kono ate ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo lem ate Pa Jallo ti, Tumane Jawo, Abdullahi So, Usman Gajiko, Kasini Ba aniŋ Samba So, Samba Jallo, Mamadou Ba, Ibrahima Ba, Hamadi So, Lamin Jadama, Keba Jadama, Yaya Jadama, Awa Jadama, Lamin Sonko, Idrissa Sonko, Keba Baro, Soriba Touré, Lasana Sedi, aniŋ Ibrahima Singare. I ye a yitandi ko de ko i ye i samba daameŋ saayiŋ tenteŋ, wo leŋ ate Bureŋ aniŋ Bansaŋ Police Station o, ɲiŋ moolu be wolu to. I ko mennu faŋolu be jee, wo leŋ ate Police Intervention Unit ti. I ko saayiŋ tenteŋ wolu le be taama kaŋ ɲiŋ dinkiraa to ka a je ko kayiroo aniŋ tenkuŋo wo sabati noo la ɲaameŋ ɲiŋ saatee fuloolu teema, ko i ye a yitandi ate Foroyaa la kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. To m baadiŋolu, i ko Haruna Kuyateh ye ɲiŋ safee ka a sutiyandi Governor North Bank Region, wala North Bank kerewan tundoolu kaŋ, Ibrahima Dampha, i la governor miŋ ye a loŋ ko a be jee, ɲiŋ tembeŋ na ate a la maraloo banta wo governoryaa siiraŋo kaŋ ne, a ye a dii a la noomalankoo ɲiŋ ne la, i ka a fo meŋ Musa Kante, sanji 4 ɲoŋo biriŋ a ye wo duŋ fanaŋ ke. Mr Dampha duŋ fanaŋ de ko, a ye ɲiŋ governoryaa ɲaatonkayaa taa nuŋ 2017 saŋo duŋ fanaŋ kono la. Tuma la miŋ na Yahya Jammeh, marali kee miŋ be nuŋ jaŋ, a wulita siiraŋ ɲiŋ kamma, siiraŋ maraloo duŋ fanaŋ kaŋ. I ye a la maraloo ɲiŋ ɲiiɲandi, a fenke baake le ko de, a la marali tumoo kono a ye kuu jamaalu duŋ fanaŋ ke jee le, moo jamaalu ye bankee duŋ fanaŋ ke, kuu ɲimmaalu doroŋ ne danta a la kuwo ɲiŋ na. I tandi duŋ fanaŋ ke de, ko biriŋ ate duŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ Voice la ɲiŋ kibaari taalaa fanaŋ ye. Kerewan saatewo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, ate ɲiŋ Mr Dampha, a ye President Adama Barrow tentu baake ka a jayi aniŋ a la maraloo. Tuma la miŋ na a ye lannoo niŋ jikoo soto a to duŋ fanaŋ de, aniŋ kuu koteŋ jamaa doolu minnu bankeeta jee de, ko a fota kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. M baadiŋolu, ɲiŋ tembeŋ na, i ko ka ɲiŋ sutiyandi doroŋ. Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Saudi Arabia bankoo kaŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a finta nuŋ kibaari kayitoo bala itolu de. I ko kumakaŋolu minnu bankeeta jee de, i fanaŋ ye wo kumakaŋolu bayi baake le de ko itolu, i sawunta le ka bori walla faŋ i maŋ soŋ ka taa quarantine dinkiraa ɲiŋ duŋ fanaŋ. Ramatulaay Jawo ye kibaaroo toomaa soto le, a dedaa le Foroyaa la kibaari kayitoolu la karoo la. Gambian diŋolu duŋ minnu taata nuŋ Saudi Arabia karaŋo la, wolu le duŋ fintita nuŋ ka kumakaŋolu bayi minnu bota ate Gambia mansakundaa. I ye a tandi ko miŋ na marariŋ jaata kendeyaa la fannaa la, wolu le duŋ fintita ka safeeroo ke i la ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala miŋ mu Facebook ti, ka a tandi ko ate ɲiŋ moolu duŋ minnu bota naŋ Saudi Arabia karaŋo la, wolu duŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ne ko i borita ate ɲiŋ quarantine dinkiraa ɲiŋ to. Kibaaroolu duŋ ye a tandi ko ɲiŋ taalibendiŋolu duŋ i be nuŋ Saudi Arabia la karaŋo la, university to miŋ mu Ummul Al Qura ti. Wolu duŋ futata naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ July karoo a tili 13, 2020 saŋo moolu be miŋ kono. Saayiŋ ate ɲiŋ Jaabi Seeku, ate duŋ daa be moolu le kono miŋ ye a loŋ ne ko a fanaŋ bota nuŋ karaŋo la Saudi Arabia saatee kono. Aniŋ Foroyaa la ɲiŋ kibaari taalaa duŋ ye kacaa soto, a ye a tandi ko ate duŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ne ko a too safeeta duŋ a to. Ka a tandi ko a fanaŋ daa be nuŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ne ko i borita quarantine na le ka taa i yaa la. A ye a tandi ko ɲiŋ duŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ soto. A ye a tandi ko itolu duŋ taata nuŋ karaŋo la Saudi Arabia, anduŋ fanaŋ, biriŋ ɲiŋ kuuraŋo duŋ a sotota duniyaa tonkoŋ naanoo bee kono. A ko itolu duŋ mu nuŋ moolu le ti miŋ ye a loŋ ko Saudi Arabia jee, i be nuŋ quarantine le fo ka taa sati 5. A ko wo duŋ ye a tinna duŋ, biriŋ itolu futata naŋ Gambia bankoo, ɲiŋ kayitoolu le naata miŋ ye a yitandi la ko, a ko ɲiŋ karamuta taalu bendiŋolu duŋ, ɲiŋ kuuraŋ kesoo duŋ maŋ tara i jaatoo kono. Hani saayiŋ ate duŋ ye ɲiŋ yitandi ko, fo ate ɲiŋ minisitiri bundaa miŋ be marariŋ jaata kendeyaa la fannaa la, ka itolu fintindi, ate ɲiŋ jamaa la bankoo, ko wo duŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i la hadamadiŋyaa ɲantoo le tiɲaa. Hani saayiŋ ate Jabi duŋ tententa ka a fo ko biriŋ itolu duŋ bota naŋ Saudi Arabia, i taata niŋ ate Senegal airport to. A ko anduŋ ɲiŋ duŋ, i ye a fo le nuŋ ko ate ɲiŋ minisitiri bundaa miŋ be marariŋ jaata kendeyaa la fannaa, aniŋ Ministry of Foreign Affairs, wo le mu minisitiri bundaa miŋ be marariŋ Gambia niŋ bantala bankoolu teema, aniŋ Ministry of Interior. A ko itolu duŋ ɲanta ka boosoo le samba ate Senegal airport to puru ka ɲiŋ karamunto taalu bendiŋolu duŋ cika, ka i naati naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ itolu duŋ, itolu moo 52, itolu le duŋ dunta ɲiŋ boosoo kono ka naa naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko biriŋ i futata ate Farafeɲe naanee ɲiŋ to miŋ mu border ɲiŋ to, a ko itolu duŋ, itolu jaakali wo le mu ko, ko i maŋ moo tara jee miŋ ye a loŋ ko ate duŋ be dookuwo la kendeyaa la dinkiraalu to. A ko i naata ate immigration officer le tara jee, minnu ye a loŋ ko wolu duŋ naata a fo i ye ko itolu duŋ bi taa ɲiŋ quarantine miŋ mu Saudi Arabia saatee kono. Wolu le duŋ bolita ate ɲiŋ quarantine center la. I ko wotolu duŋ ɲiŋ naata itolu duŋ i naata kisikisiroo ke. I ko wotolu duŋ minisitiri bundaa naata a yitandi i la ko a maŋ ke too ti. A ko anduŋ i ye miŋ safee nuŋ ɲiŋ jamaa labaŋ kayitoo to, wo le mu moo 12. Anduŋ itolu duŋ minnu bota naŋ, itolu moo 52, itolu le bota Saudi Arabia saatee kono. Wolu saayiŋ janniŋ ka taa doroŋ Keba Ansumane, naa fanaŋ si ka